Mae'r iaith Gymraeg yn dal i wynebu ar gyfwng, a mae dod yn fwy amlwg na allwn ni ymddiried yn llywodraeth nag yn ambell gyngor sir chwaith i ddelio efo'r sefyllfa ei hunan. Mae angen i ni felly aelodau Cymdeithas yr Iaith dangos y ffordd a chynnig yn atebion ni. Dydd Sadwrn yma mae cyfle chi wneud rhywbeth dros yr iaith Gymraeg. Mae angen eich syniadau chi mwyn sicrhau yn bod ni'n creu manifesto byw efo polisïau cryf a theg byddai'n gwella sefyllfa'r Gymraeg yng Nghymru. Ond nid siop siarad bydd cyfarfod dydd Sadwrn. Byddwn ni'n dechrau yn syth yn y fan ar lle ar y gwaith o ymgyrchu a gweithredu os oes angen gweithredu yn wneud yn siŵr bod gymaint o'r polisïau yma yn cael eu rhoi ar waith yng Nghymru. Byddwn ni hefyd dydd Sadwrn yn dewis is-gadeirydd ar gyfer Cymdeithas yr Iaith, is-gadeirydd ymgyrchoedd. A bydd dydd Sadwrn hefyd yn gyfle i fod yn rhan ymgyrchoedd ni dros gymunedau, dros hawliau, dros addysg a dros dyfodol digidol i'r iaith. Dewch felly i Glwb Gymdeithasol Rhydaman bore dydd Sadwrn yma ar 8 o Fehefin 2013 am 11 o'r gloch.